Ore di pi avdzãtna, dzamulea njicã, doi nunã shteam, di pi avdzãtna, dzamulea njicã, tora nã vidzum. Haide, tora nã vidzum, dzamulea njicã, prunã ai munteana, tora nã vidzum, dzamulea njicã, prunã ai munteana, to. Haide, prunã ai munteana, dzamulea njicã, n-altu sh-tu irnjii, prunã ai munteana, dzamulea njicã, n-altu sh-tu irnjii. Haide, n-altu sh-tu irnjii, lea njicã, s-trets tu Vãrgãrii, s-trets tu Vãrgãrii, lea njicã, vreai ti ciudusi, sh-pisãrãilea au pushi, lea njicã, sh-pi cunãchilea naciu. armãn. Trei dzãli ma zbura, ma spunea, trei noptsã nu durnjea, ponu sh-lu spunea. Dimãndarea pãrinteascã, ta s-nu s-agãrsheascã, limba, limba s-zburascã, limba armãneascã. Dimãndarea pãrinteascã, ta s-nu s-agãrsheascã, limba, limba s-zburascã, limba armãneascã. Dimãndarea pãrinteascã, ta s-nu s-agãrsheascã, limba, limba s-zburascã, limba armãneascã. Dimãndarea pãrinteascã, ta s-nu s-agãrsheascã, limba, limba s-zburascã, limba armãneascã. Limba, more, limba s-zburascã, limba armãneascã. Unã searã, n-u-stricoarã, singur io tricui, tini ti vidzui, oclji a tãi ca tsel mash mi mutrea, tsiva nu spunea. Bunã seara, una mea, shtii ti vrearea mea. Bunã seara, dzãna mea, mi creapã njata ta. Bunã seara, una mea, shtii ti vrearea mea. Bunã seara, dzãna mea, mi creapã njata ta. Io ti voi, io ti voi, nu shtiu cum s-spun. Io ti voi, io ti voi, voi cã tsãn deadun. Io ti voi, io ti voi, nu shtiu cum s-spun. Io ti voi, io ti voi, voi cã tsãn deadun. Tsi mirachi, tsi sivdai, tini nj-alãsash, cu njata mi nvitash. Dzuã sh-noapti s-minduescu cu inima, a ta s-hibã a mea. Bunã seara, una mea, shtii ti vrearea mea. Bunã seara, dzãna mea, mi creapã njata ta. Bunã seara, una mea, shtii ti vrearea mea. Bunã seara, dzãna mea, mi creapã njata ta. Io ti voi, io ti voi, nu shtiu cum s-spun. Io ti voi, io ti voi, voi cã tsãn deadun. Io ti voi, io ti voi, nu shtiu cum s-spun. Io ti voi, io ti voi, voi cã tsãn deadun. Io ti voi, io ti voi, nu Nu putem s-fudzim di Punicva, tinjisits mutritori, a s-nu ntribãm vãrã di atselj tsi bãnarã Punicva. Lalizic al Brova easti faptu Punicva, criscu Punicva. Banã ca ficior, ti el easti Punicva. Io escu faptu 1930 anlu. Escu faptu aua, tu cãlivili aesti di aua. E, di atumtsea shi ca ficior, pãnã la 47 anlu, inshim cu fumeljli tuti tu munti. Cara s-loarã oili atumtsea, vechi noi, aua, nu inshim. E, shtiu cã io earam tu anj atumtsea, earam, anda nã loarã oili, eara 48 anlu. Io earam 18 di anj. E, atselj tsi yineam aoatsi, shtiu. Prota dzãc cã earam noi Brovanj, mari familii earam. Dupu noi Brovanj eara Shapcanj, shi elj mari familii. Dupu Shapcanj eara di Banja, Ianca al Mina, Irutsanj. Shi di Ratavits avea atselj Dimanj, suntu atselj. Tora, pãnã la atsel an tsi shtiu, tsi vinim pãnã la 48, 47 anlu, shtiu, di atumtsea ncoa, altsã aua, altsã aclo, shi ashi armasi. Adzã hits aoatsi cu armãnjlji tuts tu munti. Vã aduts aminti ti unã banã tsi u aveats atumtsea? Bana eara multu, mutrea tora, Ljupca, bana eara multu bunã, multu mushatã, ti noi tsi insheam aua. Cãtse noi insheam cu oili, cu fumeljli. Atselj tsi eara ti tu cãmpu armãnea, tatili cari armãnea cu loclu. A noi insheam cu oili aoatsi. Shi u tritsea multu bun bana. Ia cã tora, dzãtsem, vini Sãn Petru, trei dzãli cor, trei dzãli cor. Yinea Sta Mãria, trei dzãli cor. Ca aoaltadz eara Tahinilu. Adra gãleatã, nã giuca trei dzãli isto, aoatsi. Di cara fudzim di aoatsi, vechea adunari nu ari. Adrãm unãoarã shi n hoarã, cã earam multsã armãnj, isto adrãm aestã gãleatã. Aoatsi chiru di atumtsea. Cãti oi pãshtea tu aestu munti? Pa, aua pãshtea 6000 di mãtritsi. Oi, 6000 di mãtritsi. A tutulor, tsi dzãts, earam aua. E, aveam noi shi altu munti, eara tu Atar Palanishchi, Babina, Zãimitsã, aclo dutseam stearpili shi calji. Pãshtea aclo mãtritsili aua. Tut cu tut, cãts armãnj eara? Fumeljli, picurarlji tsi yinea, cãt? Pa, earam vãrã 30 di casi. 30 di casi earam. Cu chihãiats, cu picurari, cu atsea, cu misticãtori, cu mãcãiats. Tuts deadun. S-adutsem aminti aushlji, cu numã shi paranumã cari eara aoatsi. Sigura cã duhlu a lor mutreashti di iuva shi s-hãrseashti cã lã vini fumealja. S-lji adutsem aminti cari aush tricurã pi aestu munti. Avea bai di aush aoatsi. Dzãtsem, prota eara paplu a meu. Mite Mihailov. Mite al Brova. E, Mite al Brova, nai ma ghini. E, dupu el eara pap Carabeti a nostru. Pap Carabeti, dzãtsem. Brova. Shi el. Dupu el avea di Shapcanj doi aush. Eara pap Cola di Shapcanj shi pap Tega di Shapcanj. Aush, pap Ianca di Banja. Ianca Minov, di Banja. Eara cã el dusi ca dziniri Banja. Atselj Dimanj avea un pap Doshi, tsi lu shtiu. Avea shi un pap Mina, di Dimanj shi el eara. Atselj, pap Doshi avea doi ficiori a lui, trei, patru feati. Pap Mina avea trei ficiori, unu ficior, nu shtiu s-lu am, cã atselj ma ninti eara atselj. Shi aeshti a noshtri, dzãtsem, tsi earam noi, dzãts, paplu eara nai ma aush, aveam noi aestu pap Lungu, lji dzãtseam, shi el di Brova, al Santa Papsu, aveam atselj niscãntsã al pap Zic, nipots. A lor pãrinti chiru, cari an nu shtiu, chiru, s-nicã tu torãlu di Zletova. Eara numa Naca. Atsel pap Zicu eara cu trei ficiori, feati, s-nji ljertã, nu shtiu cãti, shtiu cã avea. Aia. Alãsarã multsã dupu elj ca roi. Multsã alãsarã, ca roi. Multsã alãsarã. Haristo multu tsi nã li spusit tuti aesti, banã lungã s-vã da Dumnidzã, di vãrã oarã iarã s-nã videm. Haristo shi a tsã, tsi mi loash aoatsi. Ashi. Haide, s-nã videm ti ghini. Ti ghini mash. Haide. Oaspitslji tuts hãrioshi, s-hãrsirã cã s-vidzurã, s-hãrsirã cã tricurã unã dzuã mplinã cu cãnticlu shi zborlu armãnescu. S-ãmpãrtsãtarã cusurinj, teti cu nipoati, cuscrimi, tuts s-vidzurã tu aestã mushatã dzuã. Lã acãtsarã corlu mari, ca bãnoarã ti Sãmtu Chetru. Cum tricu adzã armãnjlji s-adunarã aoatsi ti Sãmtu Chetru, tu mirachi, bunã ti mirachi, dzãtsem, noi yinim di Veles, vinim un autobuz, bun chirolu s-pãguti, tsi dzãtsem altu. Multu ghini, ncljinãciunj pi la tuts, tuts, da, shi cãntitsi aesti. Putem shi noi s-cãntãm, ama ari cãntãtori. Adzã tricu multu bun. Sãrbãtoari ti multsã anj, Sãmtu Chetru, di vãrãoarã s-him ma hãrioshi, armãnjlji s-adunã tsi ma multu. Nu s-spuni, di ahãt ma ghini nu s-fatsi. S-hits ghini, s-bãnats nã suti di anj, cu tut harã shi acshi multu bunã armãneasca, multu bunã, di ma bunã nu s-fatsi. S-hits ghini, multu nã hãrsim. Adzã tricui multu ghini. Multu escu hãrios cã mi vidzui cu oaminj tsi nu am vidzutã multsã anj. Shi atsea escu hãrsit shi minduescu cã cafi an va s-yinã. Adzã super tritsem tu munti. Cafi an s-adrats ahtari gimbushi, multu bunã easti. Ama s-lji cãlisits armãnjlji tuts, ta s-yinã, s-veadã tsi mushutets ari aoatsi. Da. Multu bun, n-am zboarã s-spun, aeshti anj multu bun, tsi nã adunãm shi tsi nã videm, nã cunushtem. Soia tsi nã agãrshim, nã avdzãm, nã videm iara, multu hãristisits him. Tu soni, alãsãm niheam loc shi ti organizatorlu, s-spunã cum elj suntu efhãristusits ca nicuchiri ali aishtei manifestatsii. Videts shi singuri, escu multu hãristusit, tsi atsea, tsi u deadum ca lucru, aesti dzãli, si spãlti. Vinirã multu dunjaua, vinirã multsã oaspits, shi cã nã adrarã harauã nica ma mari. Dacã, cãndu minduiam cã lipseashti s-hibã mari. Escu hãristusit cã eara ghini. Cã cum vidzut noi, shi noi grãmusteanj, cã cum nã deadum borgea, cum nã deadum borgea, ta cafi an ta s-registrãm cãti vãrã 10 cãntits armãneshti. Aestu an pi nãulu CD bãgãm 13 cãntits, avut posibilitati tsintsi di eali s-li videts shi atseali li adrãm nu mash cu cãntic, ma shi li giucãm. Shi minduescu cã io, di atsea tsi nji spusirã shi dit Romãnii, Vãrgãrii shi dit Gãrtsii, noi aveam, tsi cred cã nu loarã parti, aveam oaspits dit Gãrtsii, cari u registrarã aestu lucru shi dzãsirã cã va u da hãbarea pãnã la elj, ta s-veadã cum s-organizeadzã aoatsi, shi dzãsirã cã eara multu bun shi lo hari multu. Ghini, haristo ti tuti aesti, haristo shi ti atsea cã u agiutat redactsia armãneascã, ta s-putem s-li scutem tuti aesti lucri, tsi sigura cã lipseashti s-li veadã dunjaua. Cu harauã, totna redactsia armãneascã va s-hibã agiutatã, cã atsea cã ashi multu nã agiutã, voi hits adzã cu noi. Shi ashi cã io minduescu cã voi cu noi, noi cu voi, deadun cara s-nã agiutãm, va s-avem shi ma mari posibilitati tu lucrul a nostru shi voi tu a vostru. Shi dzua freadzã tinjisits mutritori, oaspitslji un cãti un fudzirã. Cunicva armasi singurã cu chinjlji shi cu cãnticlu a puilor. S-dipisi haraua a muntilui, ma shi haraua a noastã. Ma di vãrãoarã, ma multsã shi ma hãrioshi s-nã adunãm, cã Punicva shi grailu a pãrintsãlor nã grescu shi nã ashteaptã iara ti Sãmtu Chetru. Dzua cu agiutor, ti multsã anj s-nã hibã, shi dipriunã s-nã adunãm shi lãrdzim, ca dupã unã ahtari dzuã, aroadi dorlu ti armãnamea.